Buenos días, familia. El día de hoy le tenemos un mini vlog pequeñito. Vamos a ir al odontólogo a hacerme un procedimiento para una placa que yo necesito en los dientes. Le voy a explicar el por qué la necesito. Yo tengo un problema de brucismo. Brucismo es como el movimiento involuntario de los dientes. Esa es la definición que yo tengo, como que yo entiendo. Vamos a decir que estos son los dientes. Yo puede ser durmiendo o despierta, yo no me doy cuenta conscientemente y mis dientes solo hacen esto, como que mastican así. Entonces eso hace un exceso de movimiento en la mandíbula, como un exceso de movimiento mandibular. Entonces eso ha causado el brucismo, que mi mandíbula tenga un desgaste en el hueso, porque al yo estar moviendo la boca, imagínese uno hablando a las 24 horas del día, o comiendo a las 24 horas del día, hasta durmiendo, despierta a cualquier hora, eso cansa la mandíbula, cansaría. Es lo mismo, pero sin hablar y sin comer. Solo mis dientes hacen así las 24 horas del día, y eso me ha provocado un desgaste en el hueso mandibular. Específicamente, como en este lado está peor. Este lado es el que tiene el problema más grande, y este tiene problema, pero no tanto. Entonces yo fui, un momentito, aquí está Jesús, está manejando, entonces yo le estoy explicando, aprovechando. Entonces yo fui al neurólogo porque me dolía mucho la cabeza, y fue que yo me di cuenta que era lo que yo tenía. Yo fui por un dolor de cabeza, me dolía mucho la cabeza, mucho. Yo solía durar hasta una semana con un dolor de cabeza constante. O sea, yo duraba una semana con un dolor de cabeza así, full, no se me quitaba en ni un momento. Me inyectaba, iba a emergencia, bebía pastillas. Yo a esta altura de juego todavía bebo pastillas diariamente para el dolor de cabeza, porque todavía no me han hecho el aparato. Diariamente, sin exagerar, diariamente pastillas para el dolor de cabeza. Todos los días llevo pastillas para el dolor de cabeza, diario, todos los días. Y eso puede causarme daño en el estómago, úlceras y cosas así. Entonces yo no quiero seguir bebiendo pastillas, pero es difícil aguantar un dolor de cabeza fuerte todos los días. Uno se cansa y uno se desespera. Mira, ahora mismo estoy hablando mucho y ya me duele muchísimo esto acá. Entonces fui al neurólogo por un dolor de cabeza, me tiran una placa de cráneo, un TAC craneal, y me dijeron que yo no tengo nada en la cabeza, que yo no tengo tumor, que yo no tengo nada, que no es nada neurológico. Entonces me mandaron al otorrino a ver si tenía que ver algo con los oídos, alguna infección o algo. Fui al otorrino, y en el otorrino me dijeron que no tengo nada que tenga que ver con los oídos, ni la garganta, ni nada. Y ella me dijo, me agarró acá en la mandíbula y me dijo que cerrara y abriera la boca. Cuando yo cerré y abrí la boca, ella se dio cuenta, la doctora, que el huesito como que se mueve para un lado que no es, como que, ¿cómo le digo? Como que se desencaja de su lugar al yo abrir y cerrar la boca. Déjame ver si se escucha, lo voy a acercar un poquito para que ustedes vean cómo suena. Entonces mi mandíbula suena al abrir la boca, no puedo abrirla más de ahí. A ese nivel no puedo abrirla más. Me duele muchísimo al comer, al hablar, al bostezar, al cantar, todo es una molestia. Entonces ella agarrarme la mandíbula se dio cuenta que había un huesito, un desgaste en la mandíbula, y me dijo que esa era la causa del dolor de cabeza, y que por eso era que me dolía la cabeza todos los días, y que tenía que hacerme un aparato para los dientes, para que cuando yo le haga presión a los dientes y haga esto, no la fuerza no la haga en la mandíbula, sino que la tome el aparato que me van a poner. Y me mandó a hacérmela con un odontólogo, que son los que hacen esta pieza. Lo que me van a hacer se llama férula de descarga ATM, y es como una cajita de dientes, pero de silicona. Entonces eso tengo que usarla las 24 horas del día, solamente me la quito para comer, y es de por vida, tengo que usarla toda la vida porque eso nunca se me va a quitar.
Eso lo operan, el problema, pero si me operan, posiblemente lo pueda volver a tener, porque sigo teniendo brucismo, el brucismo no se quita. Entonces, nada, me van a hacer el aparato, me lo voy a poner. Ya luego en los próximos videos me verán usando el aparato. Entonces ahora vamos a subir, ya estamos aquí. Yo le voy a dar un poquitico del procedimiento porque me da como vergüencita y no sé si a la doctora no le guste eso. Nos vemos en un momentito. Bueno chicos, ya estamos en espera del odontólogo. Le vamos a mostrar un poquito por acá el procedimiento y todo eso. Es algo sencillo, es como una toma de impresión, como un aparatito para la toma de impresión. Y era la inversa, entonces yo le voy a grabar un poquito su procedimiento y yo le voy a grabar un poquito mi procedimiento. Entonces vamos a enseñarle un poquito acá y listo. Chicos, ¿a ustedes no les ha pasado que cuando están en espera del dentista y escuchan como lo que está pasando del otro lado de la puerta, el procedimiento y el aparatico? O sea, eso no es como una tortura. O sea, sería como, después me toca a mí. O sea, wow. O sea, Pero que eso no duele, yo no sé por el miedo. Aunque en realidad a mí nunca me han hecho ni, ¿cómo se dice? Restauración, empate, nunca me han sacado una pieza. o sea, el Nada. problema es que a mí me han hecho de todo eso y eso es lo que me tiene como así, como que ya estoy desesperado. Yo no, normal. Y además en ti hoy no vamos a usar turbina ni nada de eso. Solamente es manual. La limpieza Sí, es manual. eso sería como que me van a dar una bienvenida suave para después matarme. A mí hay que sacarme una muela. Tú no sabes todavía porque es el médico que te dice. O sea, ¿te no te han evaluado todavía? O sea, hay que esperar que te evalúen. Es que ya yo me evalué yo mismo. Wow. El médico. Doctor Luna. Cuente. Lo mío es sencillo, lo mío no duele, no se siente nada. Solamente una masilla en la boca y ya. Yo no puedo abrir mucho la boca, el libro que se me quema. Ábrela que se te encaja aquí mismo. Que no me encaja de nuevo. Me pegó como ya. Me dio náusea. Ella me apretó la cara, como me agarró así y me dijo que abriera la boca. Cuando ella abrió se fue como por un lado y sonó como. Y yo dijo así que sí, sí. Y me mandó a hacer una radiografía, pero de frente, como la nariz. Algo así, yo no sé cómo se llama. Yo sé que era como por la nariz, como por esto aquí, no sé por qué. Y tiene que ver con mi mandíbula. Creo que se llama paranasal o algo así. No sé por qué tiene que ver con la nariz y es para esto. No me llega a dar a ver. Y entonces, es que eso tiene un sabor malo. Muy sabor. A mí como me da tan fuerte. Vamos a tener que hacerlo de nuevo. No pueden explicar que tan difícil. 20 minutos después. Y ¿Quieres parar?
Y no, y que eso hay que... ¿Cómo una foto de eso? Volvemos otra vez. No sabe malo, es que se siente algo ahí en la garganta. Chasquido de Ajá. Pero ahora tiene imagínate la alegría. Mucho más tarde. Eso es normal. Como que siempre una necesidad de traer o algo así, qué sé yo. Está bien ese. Sí, eso sí. Eso es más fácil. No digo que me empuja la lengua y eso molesta también. Después baja la cabeza. Vamos, muérdelo tú. ¿No se puede morder? Era para que la presión de ella no te haga. Relájate. Es más, duérmete. Una hora después. Ah. Te duele. 2 horas después. Eres un hombre. Es cuando me di cuenta que cada vez que pegaba la lengua, de esa cosa me daba. Entonces tenía que bajar mucho para abajo la lengua. Los cepillos él lo aprendó día. Él lo aprendó día. Y se hace así, mire. En vez de cepillarse normal, él se lo pulsa para atrás. Como que se hace presión y hace así. Como con presión el cepillo. En vez de cepillarse normal, como uno lo hace. Él compró el cepillo hoy y ya el otro día no sirve. ¿Quieres esto? Nada, me van a hacer el aparato, me lo voy a poner. Ya luego en los próximos videos me verán usando el aparato. En una semana. Como en una semana me lo entregan, ya me tomaron la muestra, ustedes van a ver los clics en el video. Y nada, cuando ya yo lo tenga, ustedes lo van a ver, me van a ver usando esa cosa y la boca todo el tiempo. A mí hay que sacarme una muela. Ella no grabó el procedimiento mío mucho tiempo, pero a mí hay que hacerme un tratamiento fuerte, porque yo me descuidé mucho con los dientes. Los dientes se me van a caer porque están muy mal, o sea, tan mal. Me voy a cepillar más a menudo. Yo casi como que, o sea, No le pone atención sí, a eso de los dientes. a eso de los dientes. Y yo al contrario, sí, él me dice exagerada y todo, pero no es eso, sino que yo me cepillo bien todo el tiempo, 2 veces al día, a veces 3, siempre me vivo con mi cosa, mi enjuague y mi hilo. Entonces, por eso tengo 21 años y no tengo ni una muela mala, ni una. No tengo caries, a mí nunca me han empatado muela, nunca me han sacado una muela, nunca me han hecho nada, yo nunca he usado bracer, nada. Y mis dientes están bien, un poco amarillos, porque solemos tener los dientes amarillos las personas blancas. Y también las personas que bebemos mucho café, como yo, tenemos los dientes amarillos. Pero eso es mi único problema. Después yo no tengo más nada en los dientes. Lo que es dentadura, todo bien. Mi único problema es la mandíbula. Pero Jesús Gabriel... Y yo, que no bebo café, necesito una caja de dientes. Jesús Gabriel tiene todos los dientes, o sea, no todos, algunos que hay que restaurarlos y una sola muela que hay que sacar. Ella es muy buena doctora, hace muy bien su trabajo, es muy suave, no lastima, no te asusta, tiene paciencia y de todo. Entonces,
entonces, y más con Jesús Abril. Entonces, él se va a atender allá y se va a seguir tratando. Ya yo lo llevé, cumplí. Empezó su proceso, se hizo una limpieza y todo, ya le dijeron lo que tiene que hacer y él ahora ya va a continuar con todo lo que ella le dijo que tiene que hacer. Hasta aquí el video de hoy. Eso fue un vlog más. Este es el vlog número 2, yendo al dentista. Nada, entonces vamos a ver en la próxima. No olviden suscribirse, activar la campanita, darle like. Compartir con sus amigos y nada, bye.